Hello and welcome everyone. In today's video we are going to be doing a sound test with the National Panasonic SL-18 turntable. It was made in 1982, which I'm unsure about, in Japan. It has a wooden case and it's used with an amplifier. With the turntable I'm adding speakers and an amplifier. The speakers are Celestion Ditton 15XR. And the amplifier is Grundig FineArts R11 amplifier. Both of them are from the last video. Now we're going to do a sound test. Con una chiquilla gentil, de bracito los dos al caminar, y luego yo mi amor la declaré. Entonces ella dijo que no sabía querer. Quiéreme un poquito, prenda de mi vida, prenda de mi amor. Paseando por el parque me fui con una chiquilla gentil, de bracito los dos al caminar, y luego yo mi amor la declaré. Entonces ella dijo que no sabía querer. Quiéreme un poquito, prenda de mi vida, prenda de mi amor. Pero qué bonito es bailar el vals así, juntitos los dos, moviendo los pies, sacando los tacos de nuestra cachaco, porque viene Paco gritando San Luis. Brindemos con chicha por esa cholita que vaya un Perú. Pero qué bonito es bailar el vals así, juntitos los dos, moviendo los pies, sacando los tacos de nuestra cachaco, porque viene Paco gritando San Luis. Brindemos con chicha por esa cholita que vaya un Perú. Chiquilla gentil, de bracito los dos al caminar, y luego yo mi amor la declaré. Entonces ella dijo que no sabía querer. Quiéreme un poquito, prenda de mi vida, prenda de mi amor. Paseando por el parque me fui con una chiquilla gentil, de bracito los dos al caminar, y luego yo mi amor la declaré. Entonces ella dijo que no sabía querer. Quiéreme un poquito, prenda de mi vida, prenda de mi amor. Pero qué bonito es bailar el vals así, juntitos los dos, moviendo los pies, gastando los tacos de nuestra cachaco, porque viene Paco gritando San Luis. Brindemos con chicha por esa cholita que vaya un Perú. Pero qué bonito es bailar el vals así, juntitos los dos, moviendo los pies, gastando los tacos de nuestra cachaco, porque viene Paco gritando San Luis. Brindemos con chicha por esa cholita que vaya un Perú.
that is all for today. I hope you enjoyed the video, and until the next video,